Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 20 tarík Septembor 2022, mongolbaror hóborot estekbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Ajmir. Foóila cúrut sai aijjar Ar Vision hóboror surkí ókkol. Arkanot larái adde zulúm ottisarir lattát górot tágonor zoriya Arkanottú niyoli oinno mikká zaibar kucícot dhozon dhozon Ruáingga ókkolóre gereftar Bormar adikar ókkole. Ek dhákottú larái adde zulúm gorí Arkanor Ruáingga ókkolóre safot tole rakíbar kucíc, ar ek dhákottú nizoré duniyaiye mani luwaibar kucíc, Arkanot larái gorédde Mog átiyar dóijje dé dhái AA r. Mongdor uttor sáide militari adde AA r laráir zoriya elakat dukkót adde dhorot foijjé dé manúic Bangladec faraitó sailé taráre gólibar ejazot nodibó hoi juwab Bangladec hókumotor. Pawar hári loiyé dé militari janta fous ókkole gura fuaindór eskulot háwai hámla gorí dhozon háñsa-háñsi gura fuain mari félaiyé dé híanoré murhai eteraz Unicefor. Bidecór hóboror surkí. 77 baror UN General Assemblyt cámil óibolla duniyair lidar ókkol muk diyé Amerikar New York cóorot. Hóboror kúlasa. Bormar militari loi dua elakat átiyar dóri gúrafira gorédde dhái ókkole Arkanot túramura Ruáingga ókkol asé dé taráre lattát zulúm adde safot tole rakí honó kessú goittó nodonor zoriya Ruáingga ókkole thiañ fucá di dhalar loi dua oinno torika loi Arkanottú niyoli Bormar oinno zagat zaibolla kucíc gorédde thaimot Ruáingga ókkolóre Bormar decóitta hísafe sólluk nogorí foñte foñte Ruáingga ókkolóre alok alok estetor adikar ókkole gereftar gorí bedecóitta hísafe sólluk gorát asé. Sairó dhákottú zulúmot tole raikké dé Ruáingga ókkol Arkanottú niyoli oinno mikká zaibolla kucíc gorédde hálotot gelde hailla 19 taríkor dino Irawaddi Dhéngor Dojjar elakattú hoyek dhozen Ruáingga ókkolóre Bormar adikar ókkole dóri félaiyé buli Irawaddi Dhéngor hókumotor torfóttu hoiyé. Gelde hailla 19 taríkor din Irawaddi Dhéngor Momiya Thonor elakattú 42 zon foijjonto Arkanor otoni koum Ruáingga ókkolóre Bormar hókumotor adikar ókkole gereftar goijjé buli hoiyé. 42 zon Ruáingga ókkolóre bedecóitta hísafe sólluk gorí foñtóttu dóri félaiyé dé héçe bútore 26 zon morotfuain adde 16 zon maiyafuain loi dua kula hále 42 zon Ruáingga ókkolóre dóijje dé buli Momiya Thonor fulisor zimmadaror torfóttu hoiyé. Héndilla 18 taríkor dino Irawaddi Dhéngor Bodin Thonottú 31 zon Ruáingga ókkolóre gereftar goijjé dé asé. Zeçé yó 19 zon morotfuain adde 12 zon maiyafuain asé buli hoiyé. Arkanor otoni koum Ruáingga ókkol Arkanot ocánti fadde híntu basibólla oinno mikká zaibar kucícot foñte foñte Ruáingga ókkolóre Bormar adikar ókkole gereftar gorí tarár hélaf ejazot sára ek zagattú arek zagat zaibar mamela loi moddima gorí yar age yó 2 bosóror dóre hodún Ruáingga ókkolóre ziyól diyé dé asé. Ar yar bútore dóra foredde hítararé yó hókumote kanuni karwai goríbou buli hoiyé. Uttor Arkanor Mongdo Busidong loi dua Rasidong elakat túramura Ruáingga ókkol asé dé taráre elakat átiyar dóri gúrafira gorédde Mog átiyar dóijje dé dhái AA ye hár thaimot dóñk lagai Ruáingga ókkolóre zulúm ottisari gorédde híbat mon zokká Ruáingga ókkol loi sólluk gorí maiyafuaindóre burai hodúnoré dóri loi zai mara dóra gorí thiañ fucá gunári luwa loi dua oinno zulúm ottisari ókkol gorédde asé. Gelde 18 tarík roibar dino Busidong elakar Seuca farar 22 bosóijja Ruáingga ekzonoré Mog átiyar dóijje dé dhái AA r membar ókkole mon zokká dóri loi zai e foijjonto bon gorí raikké buli hoiyé. Mog átiyar dóijje dé dhái AA r membar ókkole Ruáinggar farat góli Ruáingga ókkolóre góttu niyolai di tará Ruáinggar góror bútore zaga loi Ruáingga ókkolóre zulúm ottisari gorédde asé buli yó Busidongottú boyan diyé. Arkanot niz ektiyari hókumot kayem goríbolla hoi Bormar militari loi larái gorédde Mog átiyar dóijje dé dhái AA r zimmadar ókkole alok alok mitinot Arkanot asé dé Ruáingga ókkolóre furafuri hók loi dua taráre zulúm ottisari nogoríbou hoi duniyair muúntu boyan dilé yó Arkanot asé dé Ruáingga ókkolóre AA r membar ókkole foittó din zulúmor cíkar banat asé dé hían dahá zar. Gelde hailla 19 tarikor din Mog hátiyar doijjé dé dhai er hotá hoibar ejazot asé dé Kaintu Kaiye hóboror ijlas uggúa goijjé dé híbat Arkanor otoni koum Ruáingga ókkolóre jenosaid gorí Bangladec fargará diyé dé Ruáingga ókkolóre wafes aná foredde óile Mog hátiyar doijjé dé dhai ere mani loi Bangladecór hókumot loi uddúa dec bidecí UN ejensi ókkolé e loi hotá hoilé Ruáingga ókkolóre musólman hoi dhaki taráre wafes aníbar hotár uore mocora gorá zaibou buli er hotá hoibar ejazot asé dé híbaye hoiyé. Ek dhákottú Arkanot asé dé Ruáingga ókkolóre zulúm ottasari gorá dé larái gorí Ruáingga ókkolóre dukkót rakí arek dhákottú Bangladec hókumot loi uddúa dec bidecí UN ejensi ókkolé ere ofisiyali mani loi Bormar jenosaidor zoriya Bangladecóttu oitta sáhara luwa foijjé dé Ruáingga ókkolóre Arkanor musólman hoi dhaki taráre wafes goríbolla e loi hotá hoibou dé híyan e sar buli e hóboror ijlas goijjé dé híbat hoiyé. Yar bútore Mongdor uttor saidot Bormar militari adde Mog hátiyar doijjé dé dhai er mazé larái gorédde híbar zoriya hé elakat túramura Ruáingga ókkol asé dé hítara dhorot foribar fúañti fúañti Bormar jenosaidor zoriya Bangladec adde Bormar címar mazé no man's landot toita sáhara loi tákedde Ruáingga ókkoló ódor baáre dhorot asé buli hoiyé. Militari adde er mazé larái solédde híbat Bormar militariye er hélaf háwayi hámela loi uddúa oinno dhoóñr átiyar estemal gorí hámela ókkol gorédde híinor zoriya Mongdor uttor saide túramura Ruáingga ókkol asé dé tará dhorot foribar fúañti fúañti farattú Ruáingga ókkolóre niyola gola goittó nodedde híyanor zoriya Ruáingga ókkolé hána fina loi ódor baáre duk far buli Mongdor uttor saidottú hoiyé. Ar Arkanot larái solédde híinor zoriya honó Ruáingga Bangladec faraibólla saádde óile taráre Bangladecót góilto nodibolla bodhar elakat doromor hefazoti entezam gorá giyé buli Bangladecór Hom Ministare hoiyé. Bormar jenosaidor zoriya Bangladecót toita sáhara loi táa foijjé dé Ruáingga ókkolóre toita sáhara di Bangladecóttu doromor mockilaator mukabela gorá forer. Héçottú ehón Arkanot larái solileyó nuwa gorí honó Ruáinggare Bangladecór hékule gólibolla ejazot diya nozaibou buli Bangladecór Hom Ministar Asaduzzaman Khane gelda hailla riportar ókkolóre hoiyé. Bormar militariye átiyaror bol loi decór pawar hári loi fura decót bolazuri hókumot goríbolla saádde híyanoré am decóitta loi uddúa alok alok estetot átiyar doijjé dé dhai ókkolé kobul nogorí pawar hári loiyé dé militarire cántir sáte hókumot goittó nodibolla alok alok zagat militari loi larái gorát asé. Militariye pawar hári loi baade pawar hári loiyé dé militari loi átiyar dóri mukabela goríbolla am maincé People's Defence Force, PDF dhai banai militari loi mukabela gorédde híbat foittó din pawar hári loiyé dé militari janta fous ókkolóre marat asé. Militari janta fous ókkolé tarár loi mukabela gorédde taráre dóri nofari am manúic tákede faragórot hámela gorí faragór fura diya loi uddúa maincóre begór banat asé. Híyar baade yó gura gura fuain fonná foredé eskulot foijjonto militariye háwayi hámela gorí gura fuain foijjonto mari felar. Gelda hailla cómbar dinó militari janta fous adde PDF dhaiyor mazé ze Gaindaingot maramari soillé dé híbat militari ókkol hóñçi zadde híyan dekí militariye gura fuaindór eskulot háwayi hámela gorí homot háñtzon gura fuain mari felai aró 12 zon gura fuaindóre gail goijjé buli hoiyé. Héndilla gelde cúkkurbar dinó ze Gaindaingor aró ekkán eskulor mazé militariye háwayi hámela gorí homot 11 zon gura fuain mari felaiyé dé asé. Janta fous ókkolé gura fuain fonná foredé eskulot foijjonto háwayi hámela gorí dozenor uore gura fuain mari felaiyé dé hórkot híyanoré gura fuaindór hókkoré héfazot goríbolla ham gorédé Unicefe murhai eteraz zahér goijjé. Bidecór hóbor. Foittí bosór Septembor macót goréde UN General Assemblyr mujlis 2022or híbayó aijja 20 taríkor din cúru goríbolla duniyair alok alok decór president, prime minister loi uddúa oinno nomainda ókkol Amerikar New York cóorot foóñsa cúru óiye. Soledde bosóror 77 baror UN General Assemblyre aijja 20 taríkor din UN General Secretary Antonio Guterrese mujlis gorí duniyair lidar ókkolóre estekbal goríbar asé. 77 baror UN General Assemblyt cámil ói nizor nizor dec loiyó dua duniyair alok alok decót mosola ókkol solodde híinor uore tokorir goríbolla duniyair lidar ókkol Amerikar New York cóorot zoma óiye. Aijja hás hóbor óiye dé eddúr, ar vision soiyá dé fúnoiya ókkol beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.